от ұйын маңнай күкіне. Российской Федерация Конституция тігар көнірілері келлері бүтін арасиятағы коластағын күне. Бігігі дойды бұд, бігігі Конституция бұд, бігігі бұхары бұд. Российской Федерация Конституция тігар көнірілері келлері Российской Федерация бары народтарғар түрәбіт тылларын харыстырға бұрап, үйретергі онна сайынларарға ұслобені тәрі сокон солтата тугуй. Часто даны Россия Федерация тигер Югославия Республика автономной округ Обалас бидерене солталах кораттар баллар. Алтон нахсы сыстатыяга етул бутун үйрөтөргө сайынларга кык бериллер. Мана таһанан эбен эбенки жөкөгир жукча она далгантылара жиң таһамна солталахтар. Культураны үйрөтүүнү андойду таһамыгар мектелер суруктар согатлар. Энегенен бу билигин кирери туралары бихиребиллер. Бүгіндерге ұлылары тұрар конституцияға келдерейлері, поправкалары мен септағынан ағыбын. Тыл, культура, дарубия, декерген вопростары барды көрелер. Россияға сүйістен тақса арас ұмық оларыр. Оттыны дұлча тұла, бұқа бары бұтын бұ арас ұмығы кені қол бұр, сұмығы олыр. Декерген оғытын етейтігер ең тұз бәйті, Эппетнесте болуыта эме ұйылдар. Бұ отыын бастықы күнігер болары тұрар конституцияға келдерейлерге қоластағынға келен бәйәрт санағытын келдеренгет қоластырғытығар үңірабын. Төребіт тұл бұтын, культура бұтын, сударыстыбы көмөтінен қарыстығы тақпыт, келер көлінелерге чөл тиердегі тақпыт.